Que de fois j'ai rêvé, seul hélas sur la terre, un ange aux blonds cheveux qui me nommait sa mère. Un enfant blanc et rose, entre mes bras couché, jeune être, souriant au soleil, à la vie, unique et cher espoir de mon âme ravie, trésor, où mon amour se serait épanché. Je le voyais déjà grandir dans ma pensée, comme un jeune arbrisseau dont la tige élancée s'élève avec orgueil sur le sol maternel. Et mon œil attentif aimait à voir son âme briller naïve et pure en ses regards de flamme comme un reflet du ciel. Ardent, et de ses jeux épris avec ivresse, si sa fougue parfois alarmait ma tendresse, j'étais heureuse aussi, qu'en lui tendant la main, sur le seuil s'avançait quelque vieillard timide, et j'embrassais mon fils, qui venait l'œil humide de courir vers le pauvre et lui donner son pain. Mon fils, mon seul amour, mon espoir et ma joie, dont la jeune raison chaque jour se déploie, qui déjà sait comprendre et graver dans son cœur qu'on doit amour à Dieu, qu'il frappe ou qu'il bénisse, indulgence à son frère, horreur profonde au vice, et pardon à l'erreur. Quand ma voix, faible écho de notre belle histoire, s'essaye à lui conter quelques scènes de gloire, un sympathique orgueil l'enflamme à mon récit, d'un feu plus éclatant son regard étincelle, et tout trahit déjà dans ce corps tendre et frêle, une âme neuve et forte, où la vertu grandit. Mais si je peins la France à l'étranger vendue, de son char triomphal renversé et vaincu, pleurant la trahison de ses enfants ingrats, veuve de son héros, reine découronnée, il me dit rougissant de la voir profanée, mère, oh ne l'achève pas. Mais le temps a volé. De l'enfant qui s'efface, l'homme au front rayonnant vient de prendre la place qu'il est noble, superbe et que de majesté, tel devait être Adam, sortant des mains divines, quand les anges ravis aux célestes collines descendaient vers Éden, admirant sa beauté. La Vierge, à son aspect s'étonnant d'être émue, sans palpiter son cœur rougi, baisse la vue, la relève aussitôt pour le suivre de l'œil, et moi que ses vertus, ses succès rendent fier, je le contemple alors, et trop heureuse mère, je m'enivre d'orgueil. Sans regret maintenant, je puis quitter la vie, car mon fils est un homme et ma tâche est remplie, et je m'endormirai paisible sur son cœur, lit doux à mon repos, sans tache, sans souillure, que n'a jamais flétri sous son ardeur impure d'un coupable désir, le souffle corrupteur va. Si pour toi tes jours sont féconds en orage, si ton bel horizon s'obscurcit de nuages, et que tes yeux en pleurs cherchent en vain les cieux, tu porteras toujours pour vaincre avec constance, et le divin amour et la ferme espérance dans ton sein généreux. Je veillerai sur toi de la céleste voûte. Mes regards maternels te suivront dans ta route, et si, par la douleur, je te vois abattu, sur l'aile d'un archange au sein des nuits profondes, mon âme franchissant la distance des mondes, viendra du haut des cieux ranimer ta vertu. Mais non, c'est une erreur que j'avais caressé un rêve mensonger, dont je m'étais bercé. L'enfant a disparu, je reste seul, hélas, mon fantôme adoré, ma ravissante image. Ce fils de mon amour, cet homme, mon ouvrage, s'est enfui de mes bras. Tel parfois un nuage aux formes fantastiques semble offrir à nos yeux des temples, des portiques peuplés de séraphins se berçant dans l'azur, d'anges tout rayonnants dans leurs célestes voiles, chantant l'hymne éternel. Et couronnant d'étoiles sur des trônes brillants les vierges au front pur, mais quand l'œil enchanté sourit à ces images, un vent léger s'élève et bientôt les nuages effacent en fuyant ce tableau radieux. Ainsi disparaissant de mon âme ravie, ce songe qui charmait ma douce rêverie se perdit dans les cieux.